I'm another year older. I won't cry about you anymore. Told my friends to come over to dye my hair. Birthday, Lola Aurelia. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola Aurelia. Happy birthday, Lola Aurelia. Happy birthday, Lola Aurelia. Akong wish sa imong birthday la, hinaunta-unta lang. Daghan pang birthday, maabot sa imong kinabuhi. O enjoy your birthday la. Daghan pong salamat la sa imong pagtabang namo sa una. Amping mong tanan dira la. Ngayong gabi niya. Happy birthday sa imong adlaw. Natawhan po. Magbalik-ayon ka na la. Nga po lang tayo sa Ginoo lang ha. Tagaan pa kaniyang daghan pang katuigang birthday na mabot sa imong kinabuhi. Iskay, napanglawas. Layo sa sakit la. Lingaw-lingaw sa imong birthday la. Ayla, happy 86th birthday. So, salamat sa imong pagkabuutan nga Lola. Imong gwapo nga po, medyo layo-layo na, pero enjoy ka diha kay enjoy imong birthday. Tambal malimot. Kung pagampo sa imo ang tagaan pagkataas. So, baskog nga panglawas sa Ginoo kay Dawis Lola biya ka. Tamo nga mga po. Happy birthday. Ayla, happy birthday sa'yo. Ang wish na ko sa imong hala, natagahan pagkagtaas nga kinabuhi sa Ginoo ug baskog na panglawas. Ang tingkapirmi diha la sa imong mga adlaw, sa imong mga lakaw adlaw-adlaw. Mingaw na ko nimo, I love you. Hi Lola, advance happy birthday. I love you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Mama Aurelia. Kung hinaot unta, malipayon ka sa imong birthday. Kung gipangayo sa Ginoo nga hatagan ka taas pang kinabuhi. Dayon uban pang katuigan nga daghan pang birthday nimo mo abot. I love you, Mama. Birthday la. Happy birthday. I wish you all the best. Love you. Una nagpasalamat ko sa Ginoo sa mga grasya, sa mga blessing na iyang gihatag kanamo kanako sa tibuok na kong pamilya sa akong kapiskay nga panglawas. Salamat kayo Lord. Padyo mi nimo pasagdi. Magtumigi kanunay nga gigabayan, gitabangan na haron kung sa may naa mo karon. Salamat kayo Ginoo. Kung wala ikaw, wala sad mi ani karon. Sa akong mama, happy birthday ma. Happy 85 birthday. Buyag. Pag-enjoy diha ma sa imong birthday. But maski ginagmay lang nato mahanda karon kay tapon pabuton pa sa dugang katuigan sa imong birthday. Ang ako lang mga pangayoon sa Ginoo tagaan ka og piskay kabaskog sa imong panglawas. Ayaw kalimti sa pagpapasalamat kung unsay mga grasya nga gihatag niya kanato. Kanunay natong pasalamatan siya. O sa mga nag-atin sa birthday ni Mama, salamat kayo kaninyo ug sa nagtrabaho. Salamat kaninyo maski wala mi diha nga maka tabang og trabaho na amo. Salamat kaninyo. Ug ma, happy birthday. I miss you. I love you. Happy birthday, ma. Hello, Mama. Happy birthday. Have a great day. Bye-bye from Oslo. Have a great party with your chickens. And your cake. Hi La, happy birthday. Unta, daghan pa ka og taas na birthday ni Lord. Tawan na mo, abot og 1,000 na mo ang edad. Sobra pa. O unta, mag-amping ka permi sa imong lawas ha. Kay sus ko ginuulagan na ra bakit kabisag asa na lang jud ta maabutan ni. O unta, dili na magsigi og yaw-yaw kay na ana sila pag magsigi og yaw-yaw kay makatiguang daw na. Man taganan matiguang. Atong edad ra mo tiguang dili atuang nawog. Mag-amping ka permi sa lawas ug dili lang magsigi og yaw-yaw ug maura og happy birthday utro. O unta, happy ra ka sa ako ang regalo. Kana lang sa more may kaya. Happy birthday lahat na kagwapang Lola sa kalibutan. Mag-amping kita permintila o wish na ko sa imo kay unta hatagan ka og as nga katiingan ni God og kapaskog sa panglawas aron makaminyo pagka-Amerikano. Love you la. Hello, hi Lola, happy birthday. I wish and I pray Lola nga hatagan pa kag kabaskog nga panglawas o daghan pang birthday nga moabot sa imong kinabuhi mga 100 years siguro para makadawat pa kag 100,000 sa senior. Char lang.
Thank you Lola sa mga panahon nga nakinahanglan ko tabang nimo. Open arms, open doors, sa walay pagduha-duha. Salamat sa mga panahon nga napil kag kabalaka sa among kung kinahanglan mi mo bakwit sa inyong balay. Salamat sa walay pagduha-duha imo mang gitabangan. And then God bless you and happy birthday once again. Love, Tamsit, bye. Happy birthday, la! Ampon ako si Ginoo nga tagaan pa kag daghang katuigan, piskay panglawat kay laagan ra bato. Unta daghang panglaag maabot dayon di na kasi yaw-yaw kay mao dunay makatigulang og sayo. No, dili magtigulang og sayo. Dayon la mag-ensure kasi man kinabuhi na ara may permanent fee mo suportan nimo. Kami na pod enjoy na lang ka, wala kay laing problema ho. Laag-laag na lang ka, ha? We miss you. I love you. See you soon. Hi Lola, happy birthday. See you soon. Happy birthday la. Salamat kaayo la sa imong kamayo. Ang ako ang wish sa imuha. Natagaan pa ka o taas pa nga kinabuhi dali sa kalibutan. Ug unta mamalipayon ka sa kadunay la. We love you so much la. Pag-amping diya kadunay. Bye-bye. Love you. Happy birthday la. See you soon. I love you. Happy birthday sa among pinakayaw-yawan nga lola. Robotan na mo lola. Happy birthday la. Ginaampo ra mo pirmi nga. Pisker ka pirmi. Narami diri pirmi nga magsuporta sa imo ha. Sa una ikaw magsuporta namo. Karon kami nasad balon sa pod mo. Relax lang diha, di magpa-stress. Kay daghan pataglaag pohon. O more birthdays to come pa. O taas pa nga kinabuhi nga atong yampos Ginoo. O see you soon. I love you. I'm another year older. I won't cry about you anymore. Told my friends to come over to dye my hair. It's not even the weekend, and I'm wearing that dress I can't afford. Giving life a new meaning without you there. Do some stupid shit, maybe get a tattoo. Whatever I can do to get my mind off you. It's my birthday. I'ma do what I like. I'ma eat what I like. I'ma kiss who I like. It's my birthday. I'ma do what I like. I'ma wear what I like. I'ma party tonight. Goddamn, it's my birthday. Everybody love me. Yeah. Look at me, give me money. Damn, it's my birthday. Everybody love me. And I ain't thinking about you. It's my birthday. I blow out all the candles. I can't even afford my rent. So I'm not buying the drinks, cause I'ma leave that to my friends. Yeah. Falling in love with everybody in the room. Yeah. That's why